Putri. Boleh sebutkan tanggal lahirnya, Bu? 10 Januari. 10 Januari ya. Ibu gimana perasaannya hari ini, Bu? Saya pengen batuk terus cuma nggak bisa, dahaknya nggak bisa keluar. Dahaknya nggak bisa keluar ya. Dari kapan itu, Bu? Dari semalam. Dari semalam ya, sudah laporan ya. Yes. Baik, Bu. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam. Tujuannya itu untuk membantu ibu mengeluarkan dahaknya dan untuk mempermudah jalan nafas ibu supaya nafasnya tidak sesak nantinya. Waktunya itu 10-15 menit. Tempatnya di sini saja. Apakah ibu bersedia? Bersedia ya. Baik, saya akan ke belakang untuk mencuci tangan dan menyiapkan alat ya, Bu. Yes. Bu, saya sudah mencuci tangan dan menyiapkan alatnya ya, Bu. Kita mulai ya. Yes. Sebelum kita mulai tindakannya, langkah lebih baik kita berdoa menurut kepercayaan dan agama masing-masing ya. Berdoa dimulai. Selesai. Saya tutup tirainya dulu ya, Bu. Yes. Ibu, saya akan membantu ibu untuk duduk ya, karena tindakan ini akan dilakukan secara duduk supaya untuk mengeluarkan dahaknya lebih enak. Maaf ya, 1, 2, 3 biar lebih enak. Ibu, saya pasang pengalasnya dulu ya. Ibu, ini jadi ini akan dilakukan dengan cara nanti ibu akan meminum air hangat dulu. Terus nanti ibu tarik ya, kita tarik nafas 3 kali. Pertama tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut, tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Terus yang ketiga itu tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut sambil dibatukin ya, biar dahaknya langsung keluar. Baik, bisa dibuka dulu maskernya, Bu. Yes. Ibu boleh minum air hangat terlebih dahulu ya. Kita mulai tindakannya ya, Bu. Ke hidung, tahan 3 detik, keluarkan lewat mulut. Sekali lagi, Bu, tarik nafas lewat hidung, tahan 3 detik, keluarkan lewat mulut. Ini yang ketiga yang sekalian sama batuk ya, Bu. Tarik nafas lewat hidung, tahan 3 detik. Silakan batukkan. Baik, sudah ya. Yes. Ini dahaknya nanti bisa buat pemeriksaan di lab ya. Baik, Ibu, saya bereskan dulu alatnya ya. Maskernya bisa dipakai kembali. Ibu mau gini aja, kalau mau rebahan lagi? Mau tidur lagi. Mau tidur lagi, baik. Mari saya bantu. Baik, Bu, saya sudah selesai melakukan tindakan tarik nafas dalam dan batuk efektif ya. Gimana Ibu perasaannya setelah dilakukan tindakan tersebut? Udah sus, dahaknya udah keluar, jadi udah enak buat nafas. Udah enak ya. Baik, Bu, kalau gitu saya akan ke belakang ya, Bu, karena tindakannya sudah selesai. Apabila Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu tinggal pencet tombol di samping ya. Yes. Baik, Bu, ya, sama-sama, permisi.